À ce festin, plus froid que le flot du Sinus, buvaient tous les Don Juan et toutes les Vénus. D'abord tous les Don Juan des pièces espagnoles, ayant le fol orgueil de leur amour frivole. Et puis tous ces Don Juan sans nulle profondeur, qui tuaient pour la forme petits commandeurs. Puis, après ces bandits, le Don Juan de Molière, avec sa théorie atroce et singulière. Le Don Juan de Mozart et celui de Byron, tous deux songeant encore à leur Décaméron. Et celui qui trouva chez notre Henri Blas l'amour qui sauve après la volupté qui blase. Et ce Don Juan, pareil au poète persan que Musset déguisa sous le surnom d'Assan. Et plus lourd qu'un archer du temps de Louis XI, celui qui descendit d'un piédestal de bronze. À ce festin royal, couronné de lotus, buvaient tous les Don Juan et toutes les Vénus. La Vénus Aphrodite ou l'Anadiomène, caressant les cheveux d'un triton qui l'amène. Vénus Hélicopis, au regard doux et prompt. Vénus Basilia, le diadème au front. Cypris, Vénus Praxis et Vénus Coliade, guerrière dans la danse et toute une liade. Puis Vénus Barbata, puis Vénus Arginis, qui tient dans une main les flèches de son fils. Vénus Victrix sans bras, Astarté, ce prodige, et Vénus Mélanide, et Vénus Callipyge. Celle dont Paphos a connu les douceurs, et les Vénus avec des carquois de chasseurs. Et Vénus Pandémie, et Vénus de Cythère, courant d'un pas rapide et sans toucher la terre. Celle de Titien, allongeant sur son lit, son corps d'ambre et ses bras que le temps embellit. Et celle dont Corrège, en sa grâce première, caressait les seins nus dans la chaude lumière. Là, plus blanc que les fronts d'un jeu de Limaïus, buvaient tous les Don Juan et toutes les Vénus. La reine de ces jeux était la femme blonde, qui d'abord près de moi parlait d'amour profonde. Et les gens de la fête, émus à son aspect, semblaient la regarder avec un grand respect. Par terre, dans un coin, dormait la femme pâle, avec une attitude insoucieuse et mâle. Dans ses longs doigts aussi dormait un chapelet, où l'ivoire à des grains d'ébène se mêlait. Pour servir au festin, de très belles servantes apportaient les plats d'or avec leurs mains savantes. C'était d'abord la sœur des grands astres, Phébé, dont le regard d'argent sur la terre est tombé. Puis Hélène de Sparte, insaisissable proie de tes enfants, hélas, combattant devant Troie. Et Rachel, et Judith, la femme au bras nacré, ensanglantée encore de son crime sacré. Et celle d'Orient, la jeune Cléopâtre, dont la lèvre de flamme éblouissait le pâtre. Et la Rosalinda, qui chante sa chanson de rossignol sauvage en habit de garçon. Et toutes les beautés que les yeux de poète vêtirent de rayons pour les plus belles fêtes. Tous ces convives fous avaient la joie au cœur et chantaient. Or voici ce qu'ils chantaient en chœur.